بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца дӀадолуш ду сукун де нун танвинна бакъонаш вай дӀайолуш. ТӀаккха сукун де нун танвин бакъонаш дӀайолуш хилча, и сукун де нун танвин бохург хӀун ду дийца валлара, тӀаккха жайни тӀехь, иншааллахӀ, Ӏарби маттахь дуьйцур ду вай. Кхуза яздина ду: أحكام النون الساكنة والتنوين, сукун де нунна а, танвинна а бакъонаш аьлла яздина дара. ТӀаккха дуьххьара дӀаволалле, и сукун де нун танвин хӀун ду дуьйцу кхо. تعريف النون الساكنة, сукун де нунна а билгалдаккхар, иза довзийтар бохург ду иза. ХӀун ду? وهي, иза боху цо, التي لا حركة عليها, шена тӀе хьаьрк йоцург ду-кх и боху. И сукун де нун бохург а, и дер ду, шена тӀе хьаьрк йоцург. كالنون, нунне терра а, في أنعمت бохуш долчуьнга. أنعمت бохуш дерг а, хӀокхузахь сукун де нун тӀехь, хӀокхуза нун тӀехь сукун ду, и сукун хьаьрк яц. Иза а, цунах сукун олу, хьаьрк ю, фатхьа, домма, касра боху хьаьрк ю, амма и сукун, и горги хӀума, иштта горги йолу сукун тӀехь хилча, цунах сукун олу боху цо. ТӀаккха хьаьрк ца олу цунах аьлла чу кхуза тӀаккха. И боху ду, сукун де нун боху. تعريف التنوين, амма танвин боху хӀун ду? Ши сиз тӀехтӀехула хилар ду-кх вай танвин. Ши сиз хилча тӀехтӀехула хуьлу, я ши цӀоьмалг хуьлу иза уллохь, дуьхь-дуьхьал иза, я уллохь. Иза танвин олу-кх вай. ХӀинца кхо кхузахь дуьйцу иза. هو, иза, نون ساكنة, сукун де нун ду хьуна боху цо, и танвин бохург. تتبع آخر الكلمة, дешан тӀаьхьенна, тӀаьхьа догӀуш. Чаккхенехь догӀуш долу а сукун де нун ду и боху. عند, тӀаккха, عند اللفظ, عند اللفظ, дӀаолучу гергахь, في حالة الوصل, дӀахӀотталучу хенахь, فقط, къаьсттина иза боху ду иза. وتفارق, дӀакъаьстина цунах боху цо, في الكتابة, яздечу хенахь дӀакъаьстина цунах боху цо. ТӀаккха цунна тӀаьхьа дозу иза боху цо, дӀаолучу хенахь тӀаьхьа дозу иза цунна, амма бакъду, дӀахӀоттуш волчу хенахь. ТӀаккха дӀакъаьсти боху цо, яздечу хенахь дӀакъаьсти цунах аьлла, иштта а бохуш вара. مثاله, цуьнан мисал дала ду кхуза. مثاله في الوصل, дӀахӀоттучу хенахь долу мисал, قولك, хьан дош ду-кх, صراطا аьлла. ХӀокхуза صراطا аьлла гой шуна, танвин ду эс тӀехь долу, ши сиз дой шуна тӀехь долу. تلفظ صراطا олий ма доьшу боху иза. صراطا, нун гой, эца хьуна хезчу хенахь, صراطا аьлла, н ма хези хьуна боху цо тӀехьа. Амма дӀа ма ца яздо боху. دون أن تكتب النون, и нун дӀа а ца яздо боху. دون أن تكتب النون боху, нун дӀа а ца яздеш. ТӀаккха ومثاله في الوقف, соцучу хенахь долчун масал. صراطا дерг а صراطا олий ду. Вай эца صراطا элира, дӀахӀоттуш хилча боху ду. صراطا مستقيما, масала. صراطا, صراطا مستقيما да, ну, тажвид вай лур руссалча. صراطا эдар вай цига, масала. А кхузигахь صراطا олий язда, соцучу хенахь, صراطا олий, иштта олахь боху цо. ولا يلفظ التنوين, صراطا ма ца олахь боху цигахь. Кхузахь санна а, нун ма ца олахь боху. ДӀахӀоттучу нун олахь, амма соцучу хенахь нун ца олахь. Нун доцуш صراطا олий олахь. ولا يلفظ التنوين, танвин а ца доьшу боху цо цигахь, ца олу боху. ХӀинца а, وللنون الساكنة والتنوين أربعة أحكام, сукун де нун танвинан диъ хьукм ду боху цо. بحسب ما يأتي بعدهما من الأحرف الهجائية الثمانية والعشرين. ХӀинца а, царна тӀаьхьа догӀуш долуш долчу а, кепе хьаьжжина боху, тӀаьхьа догӀуш элпаш дуй, 28 элпах, Ӏарби элпашах долуш долу 28 элпе хьаьжжина а бакъонаш хир ю цуьнан боху. И хӀун боху ала гӀерта аьлча, цу тӀехьа, сукун де нун танвин тӀехьа догӀуш долу 28 элпах муьлха элп догӀу хьаьжжина, иза декъана ду боху иза тӀаккха. وهي المبنية, тӀаккха иза, иза доьгӀна ду хьуна боху, иза доьгӀна ду хьуна, فيما يلي, тӀаьхьа догӀуш долчуьнга, иштта доьгӀна ду уьш боху, хӀокхуза хьагойту кху кхузигахь иштта масал далийна. أحكام النون الساكنة والتنوين аьлла а, сукун де нунна а, танвинна а бакъонаш боху ду хӀара. Иза иштта доьгӀна ду хьуна боху, иза хӀара санна доьгӀна ду боху, иштта الإظهار ду дуьххьарниг, الإدغام ду шолгӀаниг, الإقلاب, الإخفاء, иштта рогӀехь нисдина хьуна цаьрга боху цо. الإظهار боху гучудаккхар ду, الإدغام чухьулдар ду, الإقلاب хийцар ду, الإخفاء иза а къайладаккхар ду. Церан бакъонаш ша-ша юьйцур ю вай тӀейогӀу урокашкахь, Дала мукъ лахь, цаца юьйцуш а, делахь хӀинца а, и сукун де нун танвин хӀун ду довзуьйтуш дара-кх, и сукун де нун, и сукун боху, иза хьаьрк ца хилар, шена тӀе хьаьрк йоцург ду боху цо, а танвинна ши сиз тӀе-тӀехула хьаькхна, бух-бух хьаькхна, ши сиз хуьлу иза, уллохь тӀе-тӀехула долу ши сиз хуьлу иза, тӀехула бухахь. Я цӀоьмалгаш санна дуьхь-дуьхьал езна йолу цӀоьмалгаш, я уллехь йолу цӀоьмалгаш, иштта боху ду-кх иза. АллахӀ Дала тавфикъ лойла, والحمد لله رب العالمين.